Viru méi wéi 300 Joer huet de preisesche Kinnek Friedrich den Éischten de Bau vum faméise Bernsteinzëmmer an Optrag ginn, fir et sengem gudde russesche Saufkolleeg, dem Zar Pitt de Groussen, ze schenken. 1945 ass mat dem Enn vum Zweete Weltkrich och dat wäertvollt Zëmmer verschwonnen a bis haut net erëmfonnt ginn. Mir bei Terra L hunn eis geduecht, Wisou soll et net am Éislek gelant sinn? D'Éislek gouf et jo 1945 schonn. Also huet sech eise Reporter Trëtzi Trullala zesumme mam TomTom, engem renomméierten Expert fir d'Éislek, seng Kultur, wann een dat esou nenne kann, a seng Bewunner, op de Wee dorobber gemaach, op der Sich no engem vun de leschte Schätz, déi mer nach net fonnt hunn. Sollte mer hei net esou lues stoe bleiwen a vläit ufänke mat sichen? Mee mir wollte jo awer am Éislek sichen. Maja, hei ass elo Dikrech, gläich ass Ettelbréck, also dat ass fir mech Éislek. Mäi léiwen Trëtzi, dat hei ass nach net Éislek. Hei ass et net anescht wéi zu Keel, zu Käerjeng oder zu Maacher bei eis dohennen. Mir musse méi wäit erop an den Norden, ha? Do, do wou s du oder dir nach ni waart. An do fanne mer d'Bernsteinzëmmer. Ah, ok. Op der Sich no dem verschwonnenen Ex-Nazi-Schatz fänke mer am sougenannte Rëmelger Bësch an der Géigend vu Klierf un. Den Dan Spogen huet a senger Autobiographie Ech an nek du geschriwwen, datt säi Monni hei am Bësch am Joer 1978 eng kleng Tru mat Nazi-Gold fonnt huet. Hunn déi däitsch Zaldote wärend dem Zweete Weltkrich hei vläit méi wéi just dee Schatz verstoppt? Jo, op alle Fall muss mer do net bäi den Här Lengeler, ne, well dat ass ze héich. Ech géing soen, mir missten do iergendwou an där dot Wëlwerdang, dat do ass scho ganz gutt. Ass dat iwwerhaapt nach Lëtzebuerg? Dat do, jo, jo, jo. Du gesäis jo, steet jo grouss Asselborn do. Méi brauchs de net. An der Rei. Jo. Also genee hei huet dem Dan Spogen säi Monni dann déi kleng Reserv un Nazigold fonnt. An ech géif mengen, well deemools och eng geheim Route vun den Nazien heihinner gefouert huet, sollte mer genau dee Wee ofgoen an do sichen, well do fanne mer mat grousser Wahrscheinlechkeet eppes vum Bernsteinzëmmer. Firwat hu se dir eigentlech de Virnumm Tom ginn? Du hees och mat Nonumm esou. Dat ass, dat ass total blöd. Du kléngs wéi en Navi. Wéi s de weess, sinn ech un der belscher Grenz gebuer, an engem Duerf, dat heescht Tom. An do kënnen d'Leit sech keen aneren Numm wéi Tom verhalen, also heescht jiddereen Tom. Wat Zoustänn, also dat ass zwar, oh freck. Den Trëtzi an den Tom komme mat hirer Sich just lues virun. Se fanne kaum Spueren, bis a bemol. Tom! Tom! Kuck mol wat ech fonnt hunn! Gesäit dat net aus wéi e Stéck vun engem Zëmmer? Oh la la! Ma. Ne? Aha. Et ké, et kéint sinn. Dat kéint e Stéck vum Bernsteinzëmmer sinn. Genau, dat denken ech och. Wat e Gléck awer, datt mer dat elo fonnt hunn. Endlech! Kuerz virum Ofbroch vun dëser spektakulärer Sich fënnt eise Reporter en Indiz. Ass dat hei wierklech e Stéck vum laang verschwonnene Bernsteinzëmmer? Bon, ech géing soen, mir sichen elo hei op der Plaz nach e bëssen no Indicen, ne? Well ech menge mir fannen hei nach relativ gutt Spueren. Hal de Bak! Wéi schwätz du da mat mir? Ech sinn den Trëtzi Trullala, gell? An net iergend en Trëllapp. Sief roueg, do ass iergendeppes. Wat? Chat zum Xenor! Kuck op de Buedem a verhal dech roueg. Kuck em net an d'Aen. Dat do ass ee vu Wäicherdang. Jou soll Klomor! O Klomor, chan sai tom tom de tom, chan trëtzi trullala de Käerjeng, allo Sud! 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 Drogul! Kéis! Schalalapa! Oh fuck. Wat ass?